Ini keluhannya batuk-batuk terus dedenya. Jadi kalau makan salah katanya suka batuk, terus sakit di bagian perutnya. Lagi di terapi. Dikarenakan biaya pendaftaran berbeda dengan biaya penanganan terapi. Siap ya. Bapak Ibu, Oke, biar sehat ya. terapinya langsung ke bagian kasir menggunakan amplop, satu pasien satu amplop dan seikhlasnya. Sekali lagi informasi untuk Bapak Ibu, dikarenakan biaya pendaftaran berbeda dengan biaya penanganan terapi, maka Bapak Ibu bisa bayarkan biaya penanganan terapinya langsung ke bagian kasir menggunakan amplop, satu pasien satu amplop dan seikhlasnya. Dan juga Bapak Ibu ketika pulang tidak perlu membayarkan parkirannya gratis. Sekali lagi, dan juga Bapak Ibu ketika pulang tidak perlu membayarkan parkirannya gratis. Kalau di sana nggak ada orang lagi makan. Enak ya? Jempol dong, jempol enak. Mantap. Oh, hangat. Lagi ya. Bu, kertas yang si Ade tadi. Sekali lagi. Tangannya angkat. Gerak. Oke, tahan. Sekali lagi nih. Oke. Gerak. Pinter ya. Kami di pengobatan terapi alternatif di Papakat Maja yang beralamat di Dusun Pagelaran RT 11 RW 06 Desa Dayilhur Kecamatan Tempur Kabupaten Karawang Jawa Barat. Ya, untuk biayanya di kami pengobatannya seikhlasnya, biaya pengobatan seikhlasnya. Tutup kami hanya hari Rabu saja. Ya, untuk nomor WhatsApp-nya di 083897998656. Jangan lupa juga untuk follow sosial medianya. Untuk daftar bisa langsung di tempat praktek ya, dan langsung ditangani pada hari itu juga. Dan untuk ini ya, pengobatan terapi alternatif Papakat Maja bisa di searching di Google-nya ya, pengobatan terapi alternatif di Papakat Maja, nanti ada informasi lengkap di dalamnya ya. Google Map-nya juga sudah ada di sana ya. Tinggal di kepo-kepoin aja guys.